Йәшәүҙәрен яҙа башлаһаң, әллә күпме ҡағыҙ һәм һөйләүҙәр, кистәр етмәҫ тигән инде. Уларға иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет теләп, Хайбуллиндар ғаиләһе. Хайбуллиндар, рәхмәт һеҙгә. Эйе. Так, Мәүлит Каримовтар, Земфира һәм Мәүлит Каримовтар. Бына инде һеҙҙе ҡотларға тип килгән Фәдис Ғәниев икән ти. Килгән Фәдис Ғәниевте барығыҙ ҙа беләһегеҙ бит инде. Ул инде бер һүҙҙәрен үҙгәртеп инде, үҙгәртеңкерәп йырлай был йырын инде, бик әйбәт йыр. Бына һеҙгә бағышлана был йыр, Земфира менән Мәүлит ағайға. Былай итеп йырлай инде. Кеше бәхетенән көнләшмәймен, кеше бисәсенә теймәймен. Көҙөн сәсәк атҡан ағас күренсәм, яҙ килгән тип шашып йөрмәймен. Көҙөн сәсәк атҡан ағас күренсәм, малай тыуҙы тип күт сикертеп йөрмәймен. Бына мин, Фидан, ҡаршығыҙҙа айтай баҫып торам. Мәүлит ҡустым, рәхмәт, Сосновкаға саҡырғаның өсөн. Бына минең йырҙарымды яратып тыңлаған ҡыҙҙар хәҙер инде барыһы ла әбейҙәр. Зифира туғаным, һиңә ҡағылмай был. Зифира, әле һеҙ йәшһегеҙ әле, Каримовтар. Бына һеҙгә ҡарап-ҡарап торам да, 50 йәш ул самай уртаһы. Бына миңә инде 70 йәш тулды. Малай Сосновкаға килеп төшһәм, клуб икәү булып күренә юбилейҙан һуң. Шуға инде һеҙгә ҡарап-ҡарап торам да, Каримовтар, һеҙгә нишләптер ат бүләк иткем килеп китте. Кеҫәмдә һәрмәп ҡараһам, бында ат түгел, кәзә бүләк итерлек тә беркеме лә ҡалмаған. Улым Азамат вис алып бөткән. Шулай итеп, һеҙҙең өсөн ат тураһында йыр бүләк итһәм, һеҙгә лә һәйбәт булыр, миңә лә һәйбәт булыр тип уйлайым. Оҙаҡ торҙо атым сапманы, кешнәй-кешнәй миңә ҡараны. Дуңғырлыҡтар тағып, бейәләрҙе һауып, Сосновкала ятып булманы. Һей, дуңғырлыҡтар тағып, бейәләрҙе һауып, үткәлдән дә үтеп булманы. Һей, оҙаҡ торҙо атым сапманы. Иһай, иһай, миңә ҡараны. Һей, әттәгенәһе! Исәнбеҙ, хәҙер дуҫтар, дуҫ булмағандар, туғандар, туған булмағандар, абыйлар, абый булмағандар, ҡатын-ҡыҙлар, ҡыҙ булмағандар. Бына мин Салават килеп җиттем әле. Мәүлит дустым, иң яҡын дуҫларым берсе Мәүлитнең бүген туған көне. Сине чын күңелдән ҡотлайым. Сезгә инде җыр кабул итеп алыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм, гөлгә күмеп бүген сезне ак егетле диям. Туган көнең белән котлы җырлар язам бүлкәккә. Син Мәүлиткә Зинзира кайбатыр бүген бигрәктән. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларыңа уранмын. Туган көнең котлы булсын, караңгыда юл алма. Туган көнең котлы булсын, караңгыда юл алма. Исәнме, хәерле дуслар. Исәнмесез. Мин Айдар, мин Айдар Галимов, мин депутат. Бөтен эшләремне менә кыягызларны, ручкаларны хәтта просыхаларны калдырып кына сезне котларга килдем. Менә Аллага шөкер инде. Менә генеральный директорны тоже котлыйбыз инде, замын тоже котлыйбыз. Каримовлар сезне барыбызны котлыйбыз. Менә корсагыз кына аптырамагыз, дуслар. Элек җырлап кына макарон ашап йөрсәм, инде менә инде хәзер депутат булгач, макаронны котлет белән ашыйбыз. Сез ашатасыгыз. Соңгы хитлар менә именинникларга менә 110 яшь, менә инде 18 яшьлек кызлар утыра сезнең өчен. Эзләдем, эзләдем, кызыл розалар тапмадым. Менә соңгы хитларның берсе сезнең өчен. Мин сезне гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, урынмын мин күптер гөлләрдән. Мин сезне гомерем буена ышыклап барырмын Сосновкадан. Өзелсә барасы юлларым, урынмын мин асфальт гөлләрдән. Өзелсә барасы юлларым, урынмын мин гөлләр гөлләрдән. Урынмын мин бәхет гөлләрдән. Рәхмәт.